wróciliśmy właśnie na świeżo z wycieczki z Katowic z dziadkiem. Dziadek, powiedz, gdzie się urodziłeś, ile masz lat? Urodziłem się w Bytomiu w 1947 roku 2 stycznia. Także można powiedzieć, że już ten nasz Górny Śląsk, Bytom i okoliczne miasta obserwujesz od 73 lat. I zjeździłeś je wszystkie już. Pracowałem w przedsiębiorstwie, pracowałem w hutniczym przedsiębiorstwie remontowym. Robiliśmy remonty hut na terenie całego kraju, na terenie całej Polski. W Katowicach byłem dziesiątki, setki razy, ale to, co zobaczyłem dzisiaj, to po prostu przerosło mnie całkowicie. W Katowicach nie byłem 14 lat. Zresztą nie jeździłem, bo nie miałem potrzeby. To po co tam miałem jeździć? Ale to, co zobaczyłem dzisiaj, to naprawdę Katowice kwitną, są przepięknym, rozbudowanym miastem. I co ciekawe, że w dalszym ciągu się tam buduje, bo wnuk mi pokazywał, że tu będzie coś nowego, tu będzie coś nowego. Niesamowity ruch, masa ludzi i to ludzi różnojęzycznych. Naprawdę coś wspaniałego i wrażenie bardzo dobre. I możemy jeszcze przy okazji powiedzieć, że zakład, w którym pracowałeś, między innymi też współpracował przy budowie tego miasteczka śląskiego, Parku Śląskiego, Parku przy stawianiu tego diabelskiego młynu. No i hut też kilku zakładów. Robiliśmy remonty na terenie, robiliśmy remonty wielkich pieców martenowskich na terenie całego Śląska i całej Polski, a przede wszystkim Śląska, wszystkich hut. Huty Kościuszko, huty Batory, huty Beldon, tylko że już huty Florian, huty Bobrek w Bytomiu, tylko że już w znacznej części tych zakładów pracy po prostu nie ma. Tak nie ma huty Kościuszko, jak i nie ma huty Beldon. Nie wiem, co jest na Florianie, bo nie byłem. Huta Bobrek już praktycznie nie istnieje, także... Ale po wycieczce do Katowic, krótko mówiąc, wrażenie oszałamiające. Bo po prostu przytłoczył mnie ten ogrom tych budowli, przede wszystkim rynku w Katowicach. Zresztą ja to pamiętam zupełnie z innych czasów. No, jak ja nie byłem w Katowicach 14 lat, no to o czym tu mówić? No, więc 14 lat, ktoś kto ma 14 lat to już jest młodzieńcem, no więc no, a tutaj ja nie byłem w mieście, od którego mieszkam tam, nie wiem, 12 km czy 15, no. Nie byłem 14 lat, bo jeszcze raz mówię, nie miałem potrzeby. Ale tętni życiem, piękna zabudowa, piękny rynek. Te wszystkie rzeczy, które tam stare zostały, to pamiętam. Bo i ten dom towarowy Skarbek, i teatr, prawda, i to. Ale rynek cały, to wszystko tu się zmieniło. Stary dworzec w Katowicach, więc no naprawdę wrażenie przytłaczające. I jeszcze na koniec do młodszej widowni jakieś słowo na przyszłość, nauka. Co można by przekazać młodym? Co mogę przekazać? Kochać swoje miasto, w którym się urodziło i w którym się mieszka w pobliżu innych, takich jak Chorzów, Katowice, właśnie nawet Ruda Śląska, Piekary Śląskie. To jest jedna aglomeracja. Przepiękne miasta z wielką, starą tradycją śląską, którą trzeba kultywować i o tym po prostu młodym życzę, żeby nie zapominali. I jak to się u nas na Górnym Śląsku mówi, pysk. Pysk.